Keu imak singoh bak awai lom kajak. Meunyoe na meudua aneuk yatim nyan, ibloe keu kak saboh di rumoh. Coba kita bayangkan. Jadi kiban na solusi Teungku, meunoe cit kita balek cara. Meusi kon di Sirigét nyoe lakée meu'ah. Padub boh KK na di Sirigét? Na 500 boh KK. Nah. Bék tapeugah 500, 300 boh KK di Sirigét. Aci tapeusapat péng tiep uroe. Nyoe ide bak lôn, neukutuléh untuk meunyoe jeuet neupakée, neupakée, meunyoe jeuet neupakée, neupulang lom, lôn puwoe, lôn pih lam moto. Tapeusapat péng rata rumoh, setiap rumah kita kumpulkan uang untuk anak yatim, meusi 10 ribée siap saboh rumoh, tiep uroe, brat meuhan. 10 ribée saboh rumoh, brat meuhan. Brat. Tapeukureueng lom 5 ribée, brat meuhan. 5 ribée rata rumoh, tiep uroe, brat. Brat, kiban han brat tanyoe kriet. Macam tanyoe kriet 1 ribée, pih keuteujak brat. Ka. Ha, jinoe tacok uang nyang paling terkecil. Mata uang paling kecil bék 1 ribée, Teungku, 2 ribée rupiah. 2 ribée uroe nyoe meusi tacok péng 2 ribée tajok keu aneuk dijak sikula TK beungoh. Tajok 2 ribée. Itong. Itong 2 ribée. Nyan keu TK tajok 2 ribée, hai itong cicok 2 ribée, jok nyang sikula SMA. Neujok keu sikula SMA, nyang pat jajan 2 ribée. Igulong péng halôh lam idong ma culok. Ikheun bak mak, "Neujak droeneuh mak bak sikula, tinggai lôn keu ngon yah i rumoh." Ci tapeusapat péng 2 ribée setiap rumah, tiap hari 2.000, 2.000 untuk anak yatim. 100 boh rumoh, ci neubayang 2 ribée, 10 boh rumoh 20 ribée. 100 boh rumoh 200.000. Kalau 300 KK, 600.000 tiap hari na péng keu aneuk yatim. 600 ribée nyan tacok péng, tabloe manok, tasie manok, tabagi keu aneuk yatim. 2 ribée teumpat. Dan hana mungken na ureueng 2 ribée mandum geujok, na ureueng nyang gét akai lam kawan geukheun, "Keu soe keu aneuk yatim, nyang pat bak lôn kacok 10." Na ureueng gét akai lom, nyang pat 20, nyang pat 15, nyang pat dan sebagainya. Lôn tuan rasa kan, meusijuta péng tateumeung tiep uroe. Meunyoe tapeusapat péng sijuta siuroe, sijuta siuroe, 10 uroe, 10 juta, sibuleuen 30 juta, lôn tuan rasa rumoh-rumoh aneuk yatim ék tapeugét. Tiep uroe tajak bloe bajée, teutrok bak buleuen bila peureulée bulanan kita buat dalam setiap bulan tabloe bajée-bajée barô tajak jok keu aneuk yatim. Bila peureulée kali nyoe, bulan ini, ini aneuk yatim nyoe, buleuen ukeue nyoe, nyoe trok bak itangen listrik, ék tajok keu aneuk yatim. Nya, ci tes meunan teuh. Keu lé ureueng ikém nyoe lagée nyan ku hai lôk lam akai. Hana taseuntée, hana tuah peugah nyang kadang akai ni hana paih kadang pun peugah. Meunyoe dum nan kupeugah hai tamu lam akai. Nya, ci tes, insya Allah. "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kata Rasul. "Aku beserta orang yang menanggung anak yatim dalam syurga." Nabi neuisyarah dengan dua jaroe. Artinya, toe that-that ngon Nabi ureueng nyang meunanggong anak yatim. Jadi, uroe nyoe taeu teuk aneuk-aneuk yatim nyang keu lagée nyoe tapeugah. Sithon sigoe tajok bantuan aneuk yatim. Lakée meu'ah, lakée meu'ah bunoe ka lheueh leubeh santunan. Ilôn tuan sangkira yue bagi bak lôn Teungku, nyoe lakée meu'ah. Ilôn cukôp payah lôn tem untuk bagi-bagi keu aneuk yatim. Cukôp payah lôn tem. Pakon? Sabé weueh lôn ilôn. Asai lôn keuneuk jok keu aneuk yatim, weueh lé lôn, kon weueh ata lôn jok keu aneuk yatim. Meusi lôn jok sumbangan nyan, jak busuk-busuk ulée aneuk yatim weueh. Pakon lôn manyak kon hana yah. Teuingat ku keudroe, ku takot kuklik pulang ku na ma di sampéng. Pakon seubab lôn tinggai ngon mak ku jameun nyan, bèk ho laén tinggai. Setelah itu, nyan, habéh nyan baru tapeugét dakwah. Jadinya, maka seluruh kebaikan ada dalam bulan Maulid. Pahala rayeuk-rayeuk that na lam buleuen. Inilah yang kenapa kita mengadakan Maulid. Hadirin yang berbahagia, uroe nyang geuciptakan lé Allah dari uroe phon jeuet donya sampai hari terakhir dunia, tok siuroe lam donya nyoe nyang paleng gét, nyan kheueh uroe lahé Nabi. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh tidak kuciptakan sesuatu, kata Allah. Meunyoe meunan uroe paleng gét uroe lahé Nabi. Aci takalon lôn peugah ceurita lahé Nabi. Droeneuh mi kan? Bu? Nyoe lakée meu'ah. Nyang ka hadir malam nyoe, nyang ka trok-trok nyoe ureueng inong, ureueng gampông nyoe, nyang ka trok keunoe, na nyang mumé lam kawan? Ada yang hamil, Bu? Keunoe neu-eu teuh geuhôi. Na nyang mumè lam kawan? Hana. Ya Allah, dum na ureueng inong hana nyang mumè meusaboh. Keupeue lôn tanyong meunan? Coba dengar, Bu. Droeneuh nyang mumè, apalagi nyang 7 bulan, 6 bulan, ka lheueh geupluh roh lé malaikat, artinya dia sudah bernyawa. Watèe lôn tuan cerita teuntang lahé Nabi, neucok jaroe, neubeuet jaroe, neupeuduek bak pruet. Ibu angkat tangan, taruh di perut. Bak pruet droeneuh, bèk bak pruet gob, itumbok neuh. Neugusuk bak pruet. Watèe lôn cerita teuntang Nabi, neuniet lam até, neupeugah bak aneuk nyang na lam kandongan, "Aneuk, beukameuiman ngon Nabi Muhammad, beukapatéh aneuk, beukaikot syariat Nabi aneuk, beusaleh gata rayeuk, beukapatéh aneuk." Neuwasiet bak pruet bak aneuk. Apa ada fungsinya, Ustaz? Ci neudeungoe meunyoe hana fungsi. Bu, na tom neudeungoe ureueng mumè geuyue baca surat Yusuf? Pernah dengar? Pakon geuyue baca surat Yusuf? Karena peureulèe aneuk beulahé lagèe Nabi Yusuf. Nabi Yusuf lagak that. Rupa di Nabi Yusuf cahya rupana teuh sang buleuen purnama. Sibarangkai soe nyang pandang teusini bak badan teubiet han dirasa. Cantik sekali Nabi Yusuf. Maka dibaca surat Yusuf ngat lahé aneuk beucantik lagèe Nabi Yusuf. Watèe tapeugah nyoe na ureueng tanyong, "Hai Teungku, meunyoe tabaca surat Yusuf teulahé aneuk lagak, man droeneuh nyang dakwah peue jih hana lagak?" Oh, kan tanyong bak lôn. Lôn kon hana lagak, mak lôn salah ayat. Mak lôn watèe mumè keu lôn ayat kursi tadi. Ilahukum ilahu wahid, nyang keujeuet lahé lôn geubon ayat wahid. Iji jangankan bijèh manusia, bijèh bak kayèe peungaroh keu ureueng pula. Secara ilmu pertanian memang ka nyan, tapi ilmu ureueng awai nyoe. Ci neukalon peungaroh bak kayèe ngon ureueng pula. Ureueng pula jagong. Ureueng pula jagong. Jadi kayèe nyang geupeutincu ujong, nyoe geuboh nan tukai bak Aceh. Nyoe watèe geucot phôn, sia, hup geutôb. Nyoe cara tôb jih jaroe beututôp. Nya, meunan. Nyoe beututôp nyoe tukai nyoe. Keupeue beumumat ulèe nyoe? Supaya geuisyarahkan tena aneuk jagong beupeunoh jih aneuk jagong. Geutanyoe nyang ompong, igoe sineuk sapat nyang ka tuha, watèe neutôb nyan bèk pèt-pèt. Meusi neupèt-pèt sira peugah haba nyoe hak na kaba ié peugah-peugah rumoh nyoe hak ini jukue droe, tanyoe ka deuk ka grah. Nyan neupèt-pèt babah neuteuhah, igoe neusineuk sapat, tena aneuk jagong nyoe sineuk sapat. Nyoe peungaroh. Maka jameun geutôb, geutukai, thup, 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 geutôb, baru geupula. Nyoe kan? Ya, nyang meunan cara pula jagong. Jadi, secara lagu, bak lagu, bak ikula kan, tanyoe ka ipeungeut. Bak rumoh ikula, putai peurunoe lagu jameun. Cangkul, cangkul, cangkul yang dalam, menanam jagung di kebun kita. Nyan kok bangai ibu nyan, hantom jak lembu kan? Cangkul, cangkul yang dalam. Kenapa dalam sekali dicangkul? Peue keuneuk tanam manyèt? Meunyoe dalam that tacangkul, han timoh jagong hai ibu bangai. Ka jameun neupeungeut-peungeut kamoe, aneuk-aneuk kamoe teuma peungeut droeneuh. Menanam jagung tidak perlu dicangkul. Tacok kayèe, tatôb mantong. Suap, culok jagong. Man pakon teupeue nunggu, lôn ureueng pula jagong. Kiban teupeue. Lôn meutani, cinta nyang bak bangku jawé, dumpuan hai lôn. Ya, ka, nyang meunan hadirin yang berbahagia. Ya, neukalon rupanya pengaruh boh jagong ngon ureueng pula. Ureueng pula u. Aci deungoe pula u. Nyoe, malam nyoe dumpu leungkap nyoe, dakwah na, pertanian na. Ka langka meurumpok dumpu gelo. Ka, pertanian. Na tom neu-eu ureueng pakon ureueng Aceh watèe geuintat linto geuba u timoh. Ada kelapa yang sudah tumbuh. Ya, meunyoe bahasa Aceh, peue keuh u lasot, u lasot. Jadi rupanya u nyan geuyue pula. Singoh linto uroe nyoe duek peulamin, singoh linto geujak ureuëng tuha u rumoh, nyan u nyan geuyue pula. Beudôh tanyoe linto, kueh uruek likot mok, lheueh takueh uruek, cara pula u. Nah, cara pula u. Ijih hanjeuet sira deueng. Meunyoe neumat u sira deueng neutiek lam uruek, bluk neutiek, nyoe u nyoe watée muboh singoh cabeueng jih uyueb, peuleupeuk jih rot uyueb. Meunyoe peuleupeuk rot uyueb, nyoe mu jih meugantung. Meunyoe mu jih meugantung, patah mu layée u. Meunyoe u jih layée, ie jih masam. Maka cara pula u nyan geuyue duek, geuyue tinggong. Watée tinggong geuyue mat u, ya, meunoe cara mat u. Geuyue peuduek boh u ateueh phak. Keupeue geuyue peuduek nyoe? Supaya watée muboh u singoh jiduek ateueh peuleupeuk. Nyan barô pulop lam uruek. Nya, jadi meunyoe u duek ateueh peuleupeuk, u nyan mamèh. Han layée, nyoe cit tatéh ureuëng pula, peue geuduek, peue geudong. Nyoe antara duek ngon dong. Nyan politik kamoe Teungku. Cara JIU trok bak keunan tu. Ka. Meunyoe meunan bijéh bak kayée, ureuëng jameun geupula bak reuteuk kacang panjang. Lheueh geupeuruhueng siab, geupeuruhueng tanoh, geukueh tanoh, geumita ôn u, daun kelapa, geucok ôn u nyang panyang geukoh, nyang meunoe geupeuduek. Watée geuneuk tiek aneuëk reuteuk, geupeuduek bak ruhueng, geucok aneuëk reuteuk, geupeuduek ateueh ôn u, sab geupeuilee. Keupeue? Geumeuisyarah, lagée nyoe panyang ôn u, lagée nyan beupanyang-panyang boh reuteuk. Nyan, nyan segi pertanian. Kupeugah nyan mantong malam nyoe, ka habéh mandum. Hana teumeu deungoe ceurita Nabi. Meunyoe meunan bijéh bak kayée peungaroh ngon ureuëng pula, apalagi bijéh manusia. Kenapa anak-anak artis itu cantik? Rupanya watée mumé artis nyoe ikalon artis jih. Artis Indonesia ikalon artis Korea, artis Indonesia ikalon artis Amerika. Watée ikalon ureuëng lagak, rupanya teulahé aneuëk lagak. Pakon tanyoe sirigét teulahé aneuëk miet hana lagak? Karena watée mumé taeu moto meu, teulahé aneuëk miet si moto keumuka. Nyan keujeuet, watée mumé aneuëk lam kama rumoh, lam kama, neutipék gamba-gamba ulama. Neukalon ateueh ulama nyan, neukalon, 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 neukalon. Ék jeuet Teungku, Abu Paya Pasi, na tom neujak rumoh Abu Paya Pasi? Lam rumoh Abu Paya Pasi na masjid. Dalam rumoh Abu na masjid, masjid pribadi Abu. Rayeuk masjid nyan. Nyan di dalam kama lam masjid nyan na mari saboh ubé raya dan hinan mandum na foto ulama-ulama. Abu watée lheueh geuseumayang, geudong geujak eu foto nyan, sabe geupandang, nyan saboh-saboh geupandang gamba ulama nyan, geu-eu sabe. Lôn pernah lôn eu, lôn kalon ka ateueh ulama nyan, lôn kalon ateueh Abu Paya Pasi. Pakon geujak kalon foto nyan? Rupanya melihat foto ulama saja ada pahala. Nyang keujeuet tanyoe nyan, nah, mumé-mumé neukalon foto nyan. Neuisyarah, "Ya Allah, aneuëk lôn beulagée Abu Kuta Krueng, ya Allah. Aneuëk lôn beulagée Abu Pulen, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya ada hikmahnya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka lôn puwoe bak thot. Nyang mumé, ibu yang hamil, dengar bu. Nyoe beuseungab neuh. Bék karu-karu, bék neupeugah haba, lôn keuneuk ceurita teuntang lahé Nabi. Ka? Na deungoe nyang mumé? Nyang mumé bék watée teungoh lôn peugah nyoe neubeudôh neujak woe bék. Meunyoe neuwoe, woe ju ilée. Kalau ibu mau pulang, pulang aja. Jangan sempat sedang saya cerita lahir Nabi, ibu pulang. Nyan hana göt. Itu adalah wasiat tidak baik terhadap anak yang ibu kandung. Ka lé? Na rencana woe? Na rencana woe? Berarti mumé mandum. Nyang bunoe peugah hana mumé, ka mumé mandum rupanya. Aci deungoe ceurita lahé Nabi lôn peugah. Di ôk sagai, nyoe dakwah nyoe na trép, 15 minét cit nyoe dakwah. Malam lahé Nabi, malam nyan seungu seungab. Hana meusaboh binatang nyang meusu. Watée lahé Nabi, tidak ada binatang yang bersuara. Tenang, saban lagée malam Lailatul Qadar. Jadi, tanda-tanda Lailatul Qadar diceritakan dalam kitab, malam Lailatul Qadar, bila terjadi di bulan Ramadan itu Lailatul Qadar, malam itu tenang, binatang pun tidak ada yang bersuara. Alèh nyan angén hana leupie that, dan udara hana seuuem that. Standar itu tanda terjadi Lailatul Qadar. Dan watèe beungoh, di waktu pagi, rupanya mata uroe trép jiteubiet. Kenapa matahari lama keluar? Karena terhalang oleh para malaikat. Karena bak malam nyan treun mandum malaikat. Itu Lailatul Qadar. Jadi lahé Nabi rupanya lagèe nyan. Maka itu lebih daripada Lailatul Qadar. Bak malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Ma peujeuet panyang that Teungku, le malaikat treun. Maka tanazzalul mala-, karena banyak malaikat. Soh langèt. Mandum geutreun malaikat. Jén nyang na di langèt meusaboh jitreun. Han jitreun, ubena jén-jén jipeugah bangon jak tatreun jak. Ikeu lé jén saboh tu hanjeuet tatreun, nyoe sweeping kok brat yue. Entah apa ada terjadi di bumi, puta lé ka tutôp mandum donya nyoe. Ka seupôt donya dari posisi langit ke bawah, tutôp donya nyoe. Pakon? Rupanya malaikat membuka sayap. Geubuka sayeuep malaikat, donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Maka jén meusaboh han jitreun. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, hana jak jén. Maka lahir Nabi, Nabi tidak menangis. Nabi hana klik, sebab hana jak jén. Itanyoe pakon taklik, si ka awai preh lé jén. Itanyoe watèe klik, mupakat klik. Watèe lahé tanyoe mandum klik. Nyang pertama klik ureueng keuneuk melahirkan, mak tu. Aduh. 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 Mak dia klik. Watèe lah klik mak lé, klik mak lé lom. Hai ureueng keuneuk melahirkan nyan keunan mak dia. Ih, mak dia beuklik, beuklik lé, lé mak. Lai mak, watèe kupeulahé kau, raja nyang keuneuk lagèe sakét that, ka saba. Ka kheun aneuk, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ayah, ka na geuwoe lé laôt. Ka peuet malam. Ka dua droe ureueng klik. Alèh nyan keubeutulan na mak bidan, mak tuan di sampéng. Ih, mak tuan tu geuklik, "Alah, alah, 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 lakoe ku, kutelepon hana ijak. Oh, ijak. Peurumoh keuneuk meulahirkan ilèe, oh, ijak. Kutelepon hana ijak-ijak. Alèh kai meukawen laén." Aneuk laén nyoe. Ka lhèe droe ureueng klik. Mak tuan klik, mak droe teuh klik, tanyoe klik. Nyang kurang na mak bidan, mak bidan klik. Eh, mak bidan, ka klik lé, ilôn klik mandum, ilôn jeuet ku keureuja. Eh, ka nyan pih ka geuklik. Nyang habéh gura na burông, burông-burông klik. I burông poh 8 ka ijak. Lheueh seumayang Isya ka trok burông. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Itu lé burông nyan ngon ka lahé lom. Lahé ngon. Nyang habéh gura na asèe, asèe, asèe klik. Ya, asèe gu, gu. Ya, asèe nyan pih kon jimeuteung, iwék asèe, asèe laén lom pakat jak keunan. Teuh lahé aneuk, aneuk pih klik. Ban lahé aneuk miet, uwa, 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 uwa. Nah, klik cit. Ilôn nyang han ék lôn pike, Teungku. Ubena ureueng teuh klik saban. Dua macam manusia yang serupa seluruh dunia klik ngon khem. Nyan saban. Ureueng Aceh teulahé, uwa, uwa, awak Jawa, uwa, uwa, awak Arab, uwa, Amerika, uwa. Padahal bahasa laén, pakon klik saban. Adak meudeh bahasa laén, teknik keu laén-laén. Ureueng Aceh, "Uwa, uwa." Awak Jawa, "Piye riko, ojo ngono. Piye riko, ojo ngono." Teulahé awak Arab, "Ya ayyuhallazina amanu." Lahé awak Inggris baru, "I love you. You love me, I love you too." Pakon aneuk miet geupeulahé bak ureueng inong? Ternyata orang inong, orang perempuan, dia punya sifat yang halus. Ureueng inong sifeuet halus. Berarti ureueng inong nyoe termasuk makhluk, oh, makhluk halus. Acah na mendengar beda waro. Na dengar leh. Oh, ipat ramé keu ureueng di luwa. Bang, neutamong droeneuh keudeh tayue ureueng inong dulu. Ilôn yakin ku awak di luwa, teuma awak nyoe hana teumpat. Ka? Neukalon ureueng inong halus, lembut ureueng inong. Yang pertama, Allah ciptakan wanita itu kulitnya lembut, halus. Ureueng inong halus kulét. Droeneuh ureueng inong nyang putéh, ci neudong di sampéng ureueng agam nyang putéh. Walaupun warnanya putéh saban, tapi leubeh halus kulét ureueng inong. Ureueng inong halus, lembut kulét. Meusi kamoe agam itam, meunyoe dong di sampéng ureueng inong itam, rupanya kulét sama warna itam, tapi leubeh lembut ureueng inong geupeugét Tuhan. Nyang keujeuet aneuk miet taiklik, neukalon aneuk miet iklik. Deungon iklik aneuk miet, "Oh ha, oh ha, oh ha," geucok lé ureueng inong geucom. Ban geucom lé ureueng inong, "Mhm, mhm," dua goe geucom meukhab teungab aneuk miet. Halus kulét teuh. Cicok aneuk miet lam ubeut teungoh ikhém jok bak kamoe agam, dua goe meucom meukai jih. Peulom bak tawoe bak pangkas. Misé teuh balon beureutoh. Takeunong breuh, breuh, alah ma nyang hana geupeugah sapeue. Aneuk miet, oh, wah, jiklik aneuk miet. Ikheun lé ma, keunoe neuba, keunoe neuba, geucok lé ma. Mhm, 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 meukhab teungoh. Halus kulét. Nyang keudua, ureueng inong halus peurasaan. Ureueng inong peurasaan halus that. Nyang keujeuet ureueng inong hanjeuet teuseuntuh peurasaan meubacut. Keunyoe mi kan? Nah, bagah that teupeh ureueng inong. Ureueng inong su teuh hanjeuet rayeuk meubacut. Itanyong lé ureueng inong, pajan neuwoe nyan neujak? Enteuk. Itanyoe kadang paroe su teubacut ureueng raya. Enteuk. Pakon? Peue neuthat lom? Hana budot. Meupeujeuet lagèe nyan su. Makiban cit su kuparoe. Ah, ureueng inong mangat lam mon tadi. Halus that peurasaan ureueng inong. Keu tanda ureueng inong halus peurasaan. Bèk lé na deungoe mantong mi. Ilong ka meunoe rôh jampu-jampu bahasa, kutakot na nyang hana jeuet bahasa Aceh. Nyoe jeuet bahasa Aceh mandum. Peue nyang hana jeuet bahasa Aceh neuminah sedikit dah keudeh. Nah, dua timbang mandum ni. Sebab meunoe mi, iji bahasa kan. Meunyoe ngon bahasa Indonesia mandum han meuteumé, kecuali tapeulok bahasa Aceh. Cit kalon meunoe contoh beuh. Coba ibu saya tes bahasa Indonesia, Bu. Ibu pandai apa enggak? Bèk tantang teuk meunoe, ilôn puah jeuet bahasa Indonesia, kon jeuet ku lôn bahasa Inggris jeuet ku sidroe, tak kupeugah apa, ku lancar, ku bèk deungoe iko. Aci deungoe mi. Bu, coba dengar, Bu. Bahasa Indonesia dulu, Bu, ya, kita tes bahasa Indonesia. Bu, naik itu ke mana, Bu? Posisi naik ke mana dia? Ke atas. Kalau turun, ke bawah. Kalau masuk, ke dalam. Keluar, cok li. Ci seuôt teuka, ci beumeuteumé teuka. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pandai teubiet nyang bahasa Aceh, hai bangai. Teungoh kayang bahasa Indonesia, aku gelawa, aku ngomong nyoe. Han meuteumé, bahasa Indonesia nggak akan dapat. Tapi bahasa Aceh meureumpok. Aceh ni bahasa Aceh. Ék, ék, wa, wateuh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet. Selesai bukan? Ka. Tak lom cerita bunoe. Rupanya ureueng inong leumbut, halôh ureueng inong. Ci neukalon, aneuk miet watèe lahé iklik, owa, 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 iklik aneuk miet. Nyang aneh aneuk miet nyoe, laén masalah nyang sedang dihadapi, tapi watèe iklik saban. Meusti aneuk miet gerak, owa, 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 gerak. Meusti deuk, owa, owa, deuk. Meusti sakét pruet, owa, owa, saban. Iklik saban, padahai problemnya laén. Tapi ureueng inong geuteupeue peue nyang ipeugah, peue nyang sedang dihadapi. Owa, owa, grah, geucok geubidik. Aneuk mak, aneuk mak, ka grah, ka grah. Seungab aneuk miet. Ban owa, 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 aneuk nyoe deuk, geucok geupéh bu geubi. Padahai iklik saban meunoe. Owa, owa, oh, aneuk nyoe sakét pruet, geucok minyeuk kayèe putéh geuboh. Seungab aneuk miet. Nyan, iklik saban. Kecuali iklik laén-laén, mangat tatanda. Meusti iklik watèe gerak. Owa, owa. Watèe deuk, eh, eh, eh. Watèe sakét pruet, owe, owe, eh, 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 owe, owe. Nyan mangat. Ya kan? Nyang keujeuet han geupeulahé aneuk miet bak kamoe agam. Meunyoe lahé bak kamoe agam, siuroe lhèe boh maté aneuk miet. Maté, kiban maté, ban tacok aneuk miet, tabak keudè, trok keudè aneuk miet sakét pruet. Uwa, uwa, pruet ada nyang espresso ka jih. Uwa, uwa, kupi beumanok. Uwa, uwa, timphan ka pajoh. Aneuk miet sakét pruet, pruet ada nyang macam-macam. Uwa, uwa, samsu ka pim. Uwa, uwa, ka meulai bunoe, uwa, uwa, ma keuh plueng meulantong broh. Maka siuroe lhèe boh maté aneuk miet. Nyang keujeuet aneuk miet geupeulahé bak ureueng inong, ureueng inong halôh perasaan. Ka? Ho ka trok cerita? Ka na meuho. Posisi tadi cerita lahir Nabi. Watèe sigohlom lahé Nabi geukirém bidan lé Allah dua droe. Dua droe bidan geukirém lé Allah. Siapa dia? Kembali kepada kitab Barzanji. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Nah, nyang peugah peuet droe. Siti Hawa, Siti Sarah, Asiah dan Maryam. Tapi kalau kitab Barzanji, dua orang. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Yang hadir bak malam lahé Nabi Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya hadir bak malam lahé Nabi. Walaupun Asiah peurumoh Fir'aun, tapi Asiah termasuk wanita, peue beristri, beriman. Rupanya Asiah meukawen ngon Fir'aun karena terpaksa. Tapi Asiah geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, saya rakyat jelata, dia adalah raja, lôn wanita, dia laki-laki, ya Allah, dia kuat dan sebagainya. Ya Allah, hana cara laén, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah, Tuhanku. Ya Allah, nyawöng lôn, lôn pulang keudroe dan iman, ya Allah. Nyawöng ngon iman lôn pulang keudroe, tuboh lôn serahkan kepada Fir'aun, ya Allah. Neubi idin keudeh, ya Allah." Rupanya Allah memberikan idin. Maka meukawenlah Asiah dengan Fir'aun. Tapi meusimalam pih tidak pernah Asiah tidur bersama Fir'aun. Hantom éh tepat. Ada dua sejarah yang mengatakan, na saboh sejarah geupeugah, rupanya geucok Asiah watée malam lé Allah, Asiah yang asli dipindahkan oleh Allah. Watée éh ngon Fir'aun, Asiah asli geupindah. Geupeugah Iblih lé Allah, "Kôb hi ngon Asiah." Nyan, geupeuéh ngon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih éh. Asiah rakitan, timbak na beutôi that. Saboh sejarah teuk kon meunan. Saboh sejarah teuk geupeugah, asai malam Fir'aun ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." Tanyoe malam nyoe beuh. Teuôt lé Fi'il, teuôt lé Asiah juga. Rupanya teuh malam jitamong lam kama Asiah. Bai buka pintoe, krum, bai buka pintoe. Jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah. Wangi that-that. Kon bèe skincare. Kok wangi bèe Asiah. Rupanya Fir'aun teudong ju bak bah pintoe, icôm teuk bèe. Jihirup bèe, ha, jipeurasa bèe mangat. Rupanya iék bèe nyan lam utak, bum, rubah Fir'aun, meukrot-krot teungeut. Teungeut ju meulayi seupôt nyang meusim poh 8 malam ju teungeut, singoh poh 5 seupôt jaga. Ha, ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that, malam singoh beuh." Heeh, malam singoh. Ya lom. Jadi tiep-tiep malam hantom pernah meusigoe teumeung éh ngon Asiah. Ka keuh bangun, ka keuh gantung kelas. Ka. Rupanya itulah Asiah itu yang hadir bak malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi teucrup lahé. Posisi lahé Nabi lagèe ureueng seumbahyang. Pakon Nabi lahé lagèe ureueng seumbahyang, lagèe ureueng sujud? Watèe posisi meusujud, ulèe meutangah, kepala Nabi terangkat. Dan keluarlah suara dari mulut Nabi, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé kon Nabi ka teuingat keu geutanyoe. Kenapa posisi Nabi lahir seperti orang sujud? Tanda Nabi sujud kepada Allah. Kepala Nabi terangkat, tanda Nabi mengesakan Allah. Adak nyan pakon meusujud, andai kata lahir Nabi terlentang deuh keumaluan, meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Nyan hikmah. Neubeudôh Asiah watèe nyan, neumat Nabi Muhammad, geubeuet Nabi Muhammad. Watèe geubeuet Nabi, rupanya Nabi lengket di tanah. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Kenapa waktu diangkat tidak terangkat? Andai kata watèe geubeuet teubeuet terangkat, nampak kemaluan. Deuh kemaluan, meunyoe deuh kemaluan, umat hana iman. Nyan hikmah lahé Nabi. Maka neukheun lé Aminah, ibu Nabi, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok geubalot deuh, watèe ka geubungkôs, sab baru terangkat Nabi. Deuh jeuet muka Nabi, nyan ternyata Nabi hana meusineuk darah bak tuboh Nabi. Maka nyoe keuh nyang takheun lé geutanyoe. Ya wiladatan meulijan, ka lheueh khatan yoh masana. Rupanya yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Beda ngon lahé tanyoe, na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé ma bidan lahé ka lahé, na meuho. Geukheun bak ayah, "Ita peuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé, na kutuho." Ban geupeuék ié saboh tima, "Alah ya Allah, bèk saboh tima, geutat jai teubiet darah, nyoe ka teubiet darah batèe, dak ateueh darah kayèe lom." Mangkiban cit sanio peuék. Cok sanio siram-siram, ma meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Rupanya aneuk miet hana sép buleuen meukarat lahé neukalon Piala Donya. Nah, nyang aneh watèe lahé, padahai watèe lahé Nabi seungu, seungab, teunang. Nyang keujeuet watèe meulahirkan, bèk karu. Nyang keujeuet inoe lawét nyoe hana teutu'oh meupeugah, watèe lahé bak rumoh sakét, watèe lahé bak Polindes. Rupanya ibidan teungoh main TikTok. Icok TikTok aneuk miet ban lahé, syah, kini telah lahir lagi satu lagi hasil daripada kerjasama kami bersama bidan Hartati, meusi contoh. Ka peuleumah bidan nyan, ka joget-joget, meusi tapeugah, kan? Ka joget-joget ini, keujak aneuk miet lawét nyoe kan meunan ban lahé bak main ngon TikTok ju. Aci neueu aneuk miet lawét nyoe, tapeuratéb dalam ayôn, maté ma hai teungeut lé. Tapeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Sampai teungeut mama nyan, ah, wah, wah, wah. Ya, ma kapeuet goe teungeut. La ilaha illallah. Hai, hana peue teungeut, mi cok ju TikTok, jok ju keu dalam ayôn, teungeut baroe. Na 2 jeuem teungeut ju. Ha, dia kata, "Keuban lahé ka." Padahai tanyoe kon teuh lahé bèk karu-karu. Siapa lahé geuyue cok geuyue peugleh julée, siap nyang ureueng awai. Geuyue azan bak punyueng meuneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana peue raya that. Bèk sampai jak cok mik-mik, i meunasah peuduek lam bak punyueng. Allah, gara habéh akbar ka maté. Azan bak punyueng uneuen, kamat bak punyueng wie. Nya, setelah diazan, diikamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu bacakan Qul huwallahu ahad. Baca Inna anzalnahu fi lailatul qadri sampai habéh. Pruh lam punyueng. Nyang keuh jeuet peureulèe ayah beujeuet beu. Bèk sampai ayah teuh lahé aneuk miet, na ayah teuh lahé aneuk miet, na ayah tuan inan ayah. Azan inoe na ayah. Beutôi lé ayah tuan bak gata ju. Bak droe na ayah, bak gata ju. Dudoe meucok lé meulintèe, meulintèe peue meuazan, meuseujid dong jak. Dudoe ka geumat deh, kiban cara. Ah, dah mak tu. Pakat ju tiga, ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Daya tuan meunyoe rukok, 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 tunggu lah abah tu. Nah, nyang lôn kalon bak HP, yue azan lé peurumoh, icok bunoe azan. Allahu Akbar, Allah. Itu keubiu uroe raya. Duduk nan cara. Maka perlu belajar. Nyang keujeuet meurunoe lé, meurunoe azan. Beujeuet azan. Azan nantang tak eu ka mangat. Azan tak eu mangat, tapi ci tes di masjid. Watèe na posisi na mic, ureueng na di likot, nyan até ci dup, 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 tingat, di sang ureueng mandum ieu teungoh padahai kok lé keudroe. Na ureueng geuazan lewat panyang, aléh tuwoe lé lagèe nyan jeuet, salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Keuyeue peurunoe nyan. Ya, penting. Na ureueng hana biasa dong imum, biak dong imum, tan keumangat that. Jadi teuh hana yum meuko imum bak tanyoe. Meugeudang na nyang geudang imum, Allahu Akbar. Abéh Fatihah, Qul hu laju, na Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Abéh sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Betul, Nuril Qud. Amin. Pentingnya, ya kan? Meurunoe, meurunoe azan. Nyang keujeuet bakal lôn peugah lagèe bunoe, peugah lomba-lomba azan. Bèk sampai teungku imum mandum. Dong imum, bi teungku imum, azan bi teungku imum. Nyang kusayang di imum, kutuha-tuha ka teuga dah. Allahu Akbar, Allah. Na ureueng ka abéh beuteubiet lam rumoh ka geuplueng. Itanya lé ureueng, "Peue keupeue plueng? Peue bèk taplueng? Moto tang keu jameun Allah." Aci biyeu na ibu-ibu nyang mantap, kan? Hayya 'alas shalah. Bila tajak ngon Honda dari Sirigit ka trok simpang Mantu mentah. Maka dua go geuazan nyang ka trok u Peureulak ni. Kita usaha meunan. Bukan lé, hadirin yang berbahagia, kembali kepada cerita lahé Nabi. Nyang keujeuet kan, lahé aneuk bèk peugah haba. Ya, meunan. Ladôm meunoe lom nyang aneh lom. Meunyoe mak bidan jameun nyang gawat lom, mak bidan jameun. Mak bidan jameun ban lahé nyan cit gobnyan jipeugah haba pèt-pèt lé. Jameun rumoh-rumoh manyang rumoh Aceh, geubuka cit guha, guha, na guha geukheun, rumoh Aceh guha geukheun. Kon gua, meunyoe gua jih ata ruhueng bak gunong nyang lam buku tamong dalam. Nyoe guha basa Aceh. Jadi guha nyan aleue geubuka, jeuet buka. Bak geutoh-toh ék ateueh sakét, geutoh iék jameun, nyan guha geukheun. Jameun ban lahé na nyang model meunoe teuh lahé, ban lahé siap, ban lahé geucok lé mak bidan lagèe. Ingat nyan jumpèt pèt, alah, ka lahé, ka lahé, agam, mak nu, agam, agam, agam. Sibak agam. Dhoe-dhoe lagèe dhoe Abu Chik jih. Oh, that luwah dhoe jih meu'en futsal bak dhoe. Boh idong ka eu hai Mak Nu lagèe boh idong kah, pesek boh idong. Mata lagèe mata kah na bon. Mata lagèe mata sumbau, abéh raya bulat mata. Babah lagèe babah nèk nang. Lagèe mok babah kita raya. Gaki ka eu Mak Nu abéh gaki ka lagèe pisang goreng gaki. Dak nyam pèh-pèh. Kapeuék ie ya keunoe Mak Nu. Ha, sabon-sabon kapeuék. Ya, nyoe mak bidan jameun. Sabon kapeuék keunoe, sabon wangi. Ucok manoe. Aneuk miet klik, wah, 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 wah. Kacok ju keunoe beuneung tapèe, beuneung tapèe. Mam beuneung tapèe-tapèe kupeuék nèk, tapèe ka keubah tulông lam plastik. Boh cidip, boh cidip. Hipang, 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 boh cidip. Mak bidan jameun. Teungoh geuboh-boh sabon, rupanya bak geuneuk crông, ie meulheueh di bak jaroe, buk yub moh. Rumoh-rumoh manyang, peuteureuk buk yub moh, asèe yub moh. Itu gob lé asèe mi bak plueng tu, geugrôp-grôp. Alah, Mak Nu, oh, aneuk tu kacok lé asèe. Beudôh jak lét bak sagoe pageue itu bak. Rupanya hana ipajoh. Asèe nyan geuakai kap mantong. Geubeudôh geucok aneuk u bagah-bagah laju bang Mak Nu geupuplueng bak phôn lindèe suntik rabies anti anjing gila. Watèe rayeuk geujak bak sikula bak beuet meusigoe tan geujak geujak bak. Teujeuk keu peumimpin meuhut-hut padé korupsi, kiban hai pajoh korupsi cit teumon asèe ka. Ini contoh. Tak tahu, ah. Ilôn na ka keunong geugob, keunong dak teh. Bukan lé, BOD, BOD. Nyang keujeuet jam masalah Nabi, Nabi hana peugah hana, sungu seungab. Teungoh geumat-mat lé Asiah, geujak malaikat. Diambillah oleh malaikat, lalu siap geutingku lé malaikat, digendong. Bahasa Aceh geupangke, bahasa Indonesia na oh keu, dan teumiki keudroe bak Google. Geucok Nabi tanyoe, ho geuba Nabi tanyoe, diangkatlah Nabi ke angkasa. Cok Nabi geupeuék lam awan, jak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang até mandum. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat geuba u langèt, u laôt. Keupeue geuba u laôt, jak peugah bak eungkôt asoe laôt, "Wahai asoe laôt, eungkôt peue nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena asoe laôt jiteumeugom ju i laôt, mendidih lautan. Karena senangnya isi laut itu dengan kehadiran Nabi. Nyoe keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Nyan, kalian geucok Nabi lam watèe nyan geuba lam uteuen rimba. Geujak peugah bak asoe uteuen, "Wahai utan beulantara, lat batat, kayèe batèe, cangguek purèe, tiek angsa. Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Rupanya ubena bak kayèe sujud, seluruh pohon-pohon kayu sujud, binatang-binatang sujud, terkecuali dua binatang yang tidak sujud, bui ngon asèe. Bui ngon asèe hana sujud. Nyan, artinya na pro dan kontra. Nyang keujeuet adak tapakat, khauri mulod hana setuju mandum. Na ureueng peugah, meusti geupeugah, "Peue tasie leumo kali nyoe meudua boh tapeugah mulod." Setuju, setuju. Nyang meudua droe na nyang asek-asek ulèe na kawan. Mungkin keu partai darat kan? Rupanya hadirin yang berbahagia, yang aneh, nenek Nabi kita Abdul Muttalib sedang berada di posisi Ka'bah, di tengah-tengah datong Ka'bah. Teungoh geudang-dang geukalon lé Abdul Muthalib, "Kenapa malam ini begitu tenang?" Karab-karab suboh. Rupanya geukalon keunoe, geukalon keudeh. Lahé Nabi kan karab suboh ni kan? Rupanya tum sigoe. Óh lheueh tum, bum sigoe. Akhirnya meutum teuk, bum teuk, tum, bum, tum, bum. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah latangan usangan usa hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé reubah patong. Habéh hanco patong. Begitu banyak patung-patung yang ada di dekat Ka'bah, semuanya hancur. Ngon wab lahé na, lalu Ka'bah goyang. Gok-gok Ka'bah. Ternyata aras yang ada di langit yang ketujuh juga bergoyang dengan lahirnya Nabi. Abdul Muthalib kayée geugatrek, geugatrek, meusateue bak Ka'bah. Ada apa ini? Ternyata watée meusadeue Abdul Muthalib bak posisi Ka'bah, berbunyilah Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa, maka kebatilan pasti binasa. Buet nyang hana gét óh ujong mandum hanco. Ureuëng kheun keu ulama teududoe hanco. Orang yang menghina agama akan hancur. Maka watée lahé Nabi kebatilan itu hancur. Rupanya meusadeue Abdul Muthalib watée meusu wa qul ja'al haq, katakanlah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Abdul Muthalib teukeujot, posisi Ka'bah, sudut Ka'bah berbunyi. Geumat lé Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah, geugutuk-gutuk, "Pat babah? Pat babah keuh kamoe su?" Geutat treb ka kuéh-éh inoe, hantom kamoe su, nyoe ka kamoe su. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan, ternyata sudut yang lain juga berbunyi, "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi kabar gembira dan kabar takut. Teukeujot lom Abdul Muthalib, geugusuk lom bak sagoe Ka'bah. Pat babah keuh ka kamoe su? Ternyata dua sudut Ka'bah berbunyi. Akhirnya ternyata sudut yang ketiga berbunyi. Peue kheun, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ternyata sudut yang ketiga berbunyi. Lalu sudut yang keempat juga berbunyi. Bak sudut nyang keupeuet imeusu lom, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na. Ha, hebat that lahé Nabi. Nyang meunyoe taceurita mandum han sép watée malam. Jadi, ini kelebihan memperingati Maulid Nabi. Lôn peugah saboh cerita teuk, ureuëng nyang memperingati lahir Nabi. Ini cerita lahir Nabi, takoh éh nan ilée. Jadi, kita kembali kepada cerita orang memperingati Maulid Nabi. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Masih dengar, Bu? Mantong dengar? Na meukarat nyan. Ilôn ureuëng deungoe peue meukarat? Nyang meukarat ka ureuëng peugah. Ka. Watée Khalifah Harun Ar-Rasyid. Peue jeuet teulat that droeneuh, Bang? Oh, ka jeuet pinah keudeh, takabeh. Teulat droeneuh. Kunci nampak. Mutasi nampak. Kan sayang di gaya. Abi beutri-beutri kainoe. Kang, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, ternyata ada seorang pemuda, na sidroe pemuda watée nyan. Pemuda nyan yatim piatu basa tanyoe. Aneuk muda nyan gasien that, cukup brat gasien. Tapi aneuk muda nyan cukup galak, cukup cinta kepada Nabi. Sehingga setiap datang bulan Maulid, até ka itamong buleuen Maulud, aneuk muda nyan kok seunang até keu Maulud. Asai ka itamong buleuen Maulud, aneuk muda nyan walaupun dia dalam keadaan miskin, icok bajée gleh, isok sabe bajée gleh. Meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi. Meunyoe basa tanyoe ôk ka panyang, ikoh ôk. Meunyoe ukée kuto, peugleh ukée. Pokoknya cukup cinta. Meunyoe na keulebihan harta, pakat ngon ba u keudée jieb kupi. Jieb kupi meunyoe basa tanyoe bayeue ié keu ngon niet lam até keu Maulud. Begitu cinta kepada lahir Nabi. Jadi setiap tahun itu yang dilakukan. Aneuk muda nyan gasien, Teungku. Rupanya bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana aneuk ureuëng jak, sabab ureuëng gasien meuninggai. Saban lagée lam gampông tanyoe, watée meuninggai ureuëng kaya, alah, mi meutuah, manyét mantong i banda, papeuen bungong ka peunoh sidrigée. Ka tuléh bak papeuen bungong, "Turut berduka cita, turut berbelasungkawa atas berpulangnya bapak pulen." Padahai gobnyan meugalam meugoe pih pulang. Manyét mantong i banda. Papeuen bungong ka peunoh. Hai neu nyang meuninggai ureuëng kaya, watée meuninggai tanyoe gasien, gura ka tikan uroe inan manyét titiek. Jangankan papeuen bungong, papeuen keurenda nampak cok. Na nyang kheun lam kawan, kadang bintéh rumoh geurak likot lhée. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai, hana soe jak meusidroe pih. Terdengarlah suara yang menggema di angkasa, di su langét. Ya ahlul Basrah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azim indi. Nyoe suara terdengar di angkasa. Ya ahlul Basrah, wahai ahli negeri Basrah, ihdaru, hadirlah kalian semua, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah, fa innahu azim indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyan su deuh i langét. Ubena ureuëng ahli negeri Basrah, mereka berhamburan keluar, teubiet dong bak jalan kalon u langét. Su ubé raya, ka keuh puta teuma su mantong ureuëng padé deuh. Akah na deuh sapeue i langét, meunan deuh su keu cukôp ya keu ureuëng. Nyang keujeuet tanyoe watée su i langét, ya. Nyoe mi kan? Hana ya na watée su i langét. Watée geulanteue hana ya. Pum, geulanteue cit teubiet luwa ya u langét deuh. Ha. Peue meugeunyoe teungku ya geuh? Tum yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Doa teugeulantui. Teungku-teungku mangat geuh hanjeuet doa. Itanyoe hanjeuet, oh tajak. Itanyoe paléng-paléng odeh, pum, geulanteue, ka peue lam TV? TV dah ka tayue pulang. HP ka pulang, ka pulang lampu. Pulang lampu, lampu duek dalam lampu. Rupanya teuh deuh su i langét ka goya. Ubena ureuëng nanggroe Basrah mendengar suara itu, mereka berhamburan keluar. Beudôh teubiet mandum muya teuh, "Ya ahlul Basrah, wahai ahli negeri Basrah." Kalau bahasa geutanyoe inoe kon, "Wahai penduduk kota Langsa." Maka kok ya ureuëng i langét tu? Ihdaru, datang, datang. Wasyhadu, lihat olehmu. Janazati, seorang jenazah. Rupanya diambillah jenazah itu, dimandikan, dikafankan, disolatkan, lalu dikebumikan. Cok tanom. Eunteuk malam rupanya ureuëng ka teungoh malam, ka poh 3, ka poh 4 malam, ureuëng ka abéh teungeut mandum. Seluruh ahli negeri Basrah itu bermimpi dengan mimpi yang sama. Ubena ureuëng lam nanggroe nyan saban geulumpoe. Semuanya mimpi sama, Bu. Lumbung. Ibu tahu lumbung? Lumpoe bersambung. Meusambong-sambong lumpoe. Sama mandum, mimpinya sama. Rupanya mereka melihat pemuda tersebut, geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana dari emas. Aneuk muda nyan rupanya makanan jih cukup mangat, minumannya cukup enak-enak, bajée-bajée aneuk muda nyan cukup cantik, baunya cukup semerbak, mewangi. Dia tampak senyum-senyum. Ubena ureuëng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan. Mereka yang bermimpi sama bertanya kepada pemuda tersebut, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, ngon peue ka rumpok kelebihan nyang lagée nyoe rupa? Dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Sambil tersenyum pemuda tersebut menjawab, iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," dengan membesarkan hari lahir Nabi. Ureuëng geutanyong lom, "Kaifa ta'dhim?" Bagaimana kau besarkan? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali, jamal itu cantik bahasanya. Bitajammali dengan mempercantik diri. Putar keunoe bersolek. Dengan bersolek, setiap troh buleuen Maulud, kuhias droe, kupeugleh droe karena cinta kepada Nabi, cocok dengan hadis Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, dia besertaku dalam syurga. Jadi, apa yang kita buat malam ini, peue nyang tapeugét malam nyoe, tasediakan tempat, panitia geusediakan makanan luar biasa. Tanyoe nyang hadir malam nyoe sehingga sôk bajée lagak-lagak, jak keunoe ramé-ramé, walau keadaan lawét nyoe dalam keadaan situasi ujeuen sabe-sabe hana pré-pré, tapi tatem jak malam nyoe, taduek, adu-adu lôn tuan ateueh becak atau honda, lam bon iduek awaknyan. Ya, bukan untuk melihat makhluk yang bernama Abdul Wahid. Tapi ingin mendengar cerita Nabi. Maka lôn cerita, cerita Nabi tanyoe. Jadi, ka lheueh tadeungoe, itu bukti cinta geutanyoe kepada Nabi. Mudah-mudahan di akhirat nanti Allah tempatkan kita beserta Nabi dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa beu. Ya, ngat beureukat deungon lahé Nabi. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong ngat woe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، وحاجات أهل بلد الآتشة يا رب العالمين، فاقض حاجاتنا وحاجات أهل بلد فلسطين يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين، من القوم الكافرين، ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pih. Dak meudeh malam dakwah keu ika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyan ju lom. Bukai lé peubuet ka keunan keu kaméng jadi dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ya, sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kala, nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt ju benda-benda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icom Qur'an lé ureuëng, bah icom poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icom Qur'an. Ban icom Qur'an, ka meucom kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icom. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Tangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kée. Beutôi lé ureuëng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neu ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bék salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumaih lé gob, teupeuleumaih sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuh peungalaman, rupanya meunan ku. Teutajak bak jalan, teuta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku taidong moto geurubak, moto geurubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuidong. Nyan hana peue neuk seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyan neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tuoh piléh ngon, kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulée nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan tuoh, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boci kheun ilée, uneuk deungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, up, up, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bék iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe tawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca siratal. Jadi watée talok lam kitab siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka dôh seutak bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, droeneuh lampung bieng mantong krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, seubab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagée. Adoh tunyok-tunyok bieng lakée bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagée nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urosan bék ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bék ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong item putéh. I tanyoe ban meureumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watée nyan aléh kiban. I tanyoe lagée ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. I tanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bék ba u rumoh. Bék ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakée jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Hai meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bék watée meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, i tanyoe peurumoh teuh tari. Ilakée leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakée leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I chat ju thap tup thap tup i ceumeuchat. I tanyoe tiak ceumeuchat, oh laén i jih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak i teumeung péh plok-plok chat lom. I tanyoe ho bak tuasan tiak laboh bukat i jih rumoh tanyoe ro. I teumeung laboh, i teumeung laboh, i tiek lampu ago langsong aju, i bahu puka-puka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku takait ngu. Ha, maka nyang ngon model nyan bék ba u rumoh. Putai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Hai meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagée nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran bunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nya, lagée tanyoe bunoe. Tanyoe na peureulée na neueu ka ureueng icom-com jaroe, na ton neueu ureueng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagée icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan, ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, i tanyoe na hawa teuh beulagée nyan. Hawa. Thon ami muda, hawa Teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa beu balek-balek jaroe geuh. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek geuh. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek geuh, jaroe geuh nyan ka lam geutiek tanyoe, nyang tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan? Siap iteugom jaroe Abu cok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe ka na nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai latih mubuet, lheueh nyan ciret han takheun. Cit ka harôh icôm jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureuëng nyang icôm jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waréh, hana payah pakék. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan siat awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah kuteumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh kugrup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. That jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé kahet. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju, that jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sebab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuk awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Barosa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi barosa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meuteupeudaléh teuh keu ulama, ulama teupeudaléh. Tanyoe ka pungo, peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe uroe nyoe meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah han ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" That jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban ju awak nyan lagée meukeulampok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, bék tapeuplueng bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplueng bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplueng keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geutek keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut ibarat ngon pocut siti. Boh dipusong atau disigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak teumprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manikam, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teupengumuman, "Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi, bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé." Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah pengumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh udara ka deh. Na tom teungoh-teungoh udara. Neujak u lanta sigoe-goe. Bék habéh umu nipusong u lanta nan depat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulai tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak tu nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak peuriksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe ji kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, bu bahasa Aceh ji baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke, turun ke bawah. Masuk ke dalam. Keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumé. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, ada apa kan? Hai keluar, keluar gitu oleh ureuëng. Pane nyoe keluar, keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh meureumpok, ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meureumpok, tapi bahasa Aceh meureumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumé droeneuh?" Hana. Ubena ureuëng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tiep malam. Ka lahé peue gohlom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé na agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa, Teungku, mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagoe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon gét tapoh keudroe teuh." Teukeunong neuk ceukak, meunan kalon aneuk geukôb lagak, kôb tari aneuk geuh uma han troh até, lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe cit, meunan ju bak takue. Tak geuh bak Rohingya keunoe kaya. Ilaôt kulét, ilaôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa ilaôt i han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata tipoh ék tateun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi teumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn, lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dum yo teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyot, ju siap hanyot. Rupanya iba ju lé ié nangku meusangkot keunoe, meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyot u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyot. Tinggai gah lah, ya Allah, dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asèe. Peue jeuet keunan lom hanyot? Hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra. Teuntra Fir'aun. Di eu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutong soh ju, ngat talawan tong soh kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk huo laén meurama kèe nyang keuneuk meuwoe. Peue tong na soe, peue tong soh nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bah ijak teuntra ineuk acok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nyan, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah geukheun geumat lé Asiah pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geuceurita meunoe, i Fir'aun Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumong teuh, kri, geumong, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureuëng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon Asi. Tapi meusimalam han tampo rumoh tameurumpok. Pakon? Watée malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagée Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bék tapeugah trang that, ai teupeue lé aneuk miet. Rupanya watée malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bée wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai na geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watée na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bée geunteut putéh man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh tapajoh. Mampu teuh nyang meunan lakoe teuh tateumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih buklan. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagée nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bée mangat Siti Asi. Keu di Fir'aun ka, peue nyang mahai ka, ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureuëng gét bahwa geukirém bak ureuëng, walaupun hana lazem that lagée nyan. Hana musti lagée nyan, tapi keubanyakan lagée nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakée meu'ah tanyoe ureuëng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilong pakon lakoe lôn hana gét akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureuëng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagée nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawée ngon peugawée geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawée ngon peugawée, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureuëng kaya ka ngon ureuëng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa Naura Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeujeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureuëng kaya ngon ureuëng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Amoe tom u tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureuëng geumadé, ureuëng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyan meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureuëng keumawe. Ureuëng keumawe nan taun kalon. Ya, hai ureuëng keumawe, nyang uga kawi. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yek. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan, siap, rab, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peurayeuk. Peureulée taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu eumpeuen tayak kawé yée idéh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu eumpeuen gai bunoe tayak kawé yée, ék kab. Ah. Watée takawé yée deungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée, jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisok sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisok jak teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meurumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawe i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meurumpok siap, meurumpok kayée hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen tiga garoh neuh. Muam tarok ju kru ban, man ta-eu ureuëng marok nyan guna nyang kan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot ta-eu teukem, teupeue bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meurumpok saboh lam kawan nyan. Siap tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap, iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Puta alhamdulillah. Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto kana. Alah, ayah nyan malée gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah, puta ya. Teungku je, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, man puta teuma. Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geupeugah jak silaturahmi, ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man lapan thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkot nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureuëng nyoe, nyoe cit nyang ureuëng jak laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jeuet ka meurumpok ngon lôn. Eungkot nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkot seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, meujan-jan trok meusigoe minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, treb barô ikab. Eungkot koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureuëng, hai nyak. Let's go. Teupo aneuk lé. Ha, jai. Kemudian apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan lah, peubuat ka keunan. Hai, deungoe tapeugah tanyoe eungkot payah ikab. Geuseuôt lé ureuëng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureuëng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureuëng inong, "Ilôn kana, alhamdulillah, aneuk lôn kana jodoh, Teungku." Ureuëng nyan ban lôn peukawén, han 2 buleuen lôn nyan ka ilakée-lakée lom saboh teuk, dia ilakée. Beutôi nyang suwiek, peue han man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti Asi, neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka atong, ci buka atong. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong. Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka palô. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watèe trok dalam istana Nabi Musa, deungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakèe susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji." Sibuleuen. Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh gobnyan, gobnyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuat-kuat bi susu, deungon na péng bacut, geujak ju gobnyan. Jak, meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungeuk, cit ka aneuk geuh. Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju nungku. Nyang keujeuet neu-eu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong ék-ék layon. Bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe Teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk lam ayôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn teuh janggot. Mahayôn-hayôn janggot lam ayôn keunan, teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureuëng syik nyang keuma teubarokan, meuteuingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh, ma eh. Aduh, ma eh. Ma eh. Ah, ma eh." Untông na keutoe lé ma, barokan na ka hôi-hôi kèe. Ka sakét, ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeu sakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét lam utak, sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng nyan. Ikheun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng katak neuh manyak nyoe." Ka koh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé nyak koh takue aneuk miet. Itarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom, sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teumeuh saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubena ureuëng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya, nya roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Nya ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulai bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," ka kheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itôi lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu beuh." Nyang keujeuet asai kali peue-peue teuh jipeugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyang jipeugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungéh that. Ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang seutôt Nabi Musa, plueng mandum. Watée plueng paih bak binéh pasi. Ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iseutôt ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, geurok lam laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ié." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa, lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bi fi keu lôn? Kok lagak jalan, nyang mata Fir'aun lam laôt na jalan. Mata lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai hanco jalan, teuh ujeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watée trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyo kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong ngon jih lom. Ka. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman. Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôb pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng lé Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok uroe nyan, ya Allah." Sabab kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak laboh, bak duasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyang teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumoh lakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lé pap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu, meu'en tu rok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, kutôp pintoe taubat jih, rintak nyoe jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, uak, rak yub, brrr, itu bit. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipieng ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, gempa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, gempa. Ka 15 menit na ureuëng komen, "Pat gempa?" Pusong. Brat. 3,4. Skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Richter-Richter jadi jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Ah, pokok jih di nan ureuëng nyang watée tsunami. Kon di nan, lé 7,8 skala Richter mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureuëng geudang ngon Honda, pam reubah. Ureuëng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureuëng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureuëng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi teuh Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureuëng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureuëng meuratéb? Pat takuok, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Teri lam lhok. Geureubum lam lhok. Ban tiga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kubah bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka, sab beurangkat. Nyang boh musabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, ah? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takeuwöb, ah? Bang musabah ijak ukeue supir, itampa supir. Keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb. Pajan meurateb? Tere lam lhok. Geureubum lam lhok ban tiga ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watèe ciret, meurateb watèe ka sakét, ka tinggai keu tu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe kai meurateb, ya Allah, nyoe kai meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watèe nyan, ipeugöt iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir, bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Atai ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, neungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureueng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa teuh awaknyan. Nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureueng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureueng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhèe-lhèe goe ju keudeh. Maka na ureueng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhèe uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureueng inong lé Allah. Nyan seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Man ureueng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, Gara-gara seulamat ureueng inong na geutanyoe ureueng jahiliyah ka ipoh ureueng inong mandum. Meusi hana ureueng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureueng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyan keuh jeuet sifeuet ureueng Aceh. Sifeuet ureueng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureueng jak u blang, na geupeugah khanduri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khanduri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la, na khanduri laôt kan? Na, pakon ka khanduri laôt, karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khanduri laôt. Nyan, sidroe ureueng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atau geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khanduri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô khanduri, peulom meurumpok dara barô. Beuthat treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Peusan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureueng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka second. I gob ka lhée boh aneuk ngon gob, barô tron, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khanduri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri? Ka jameun ka lagée abah nyan, tapeusan bak, peue keuh Lazada nyang bak nyan, hék tapeusan-peusan, hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka second cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khanduri. Alèh nyan sidroe ureueng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka pèk-pèk, bari geukheun mak tuan kok bangai meulintèe kèe, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugét aneuk miet lagèe peugét timphan jeuet tapèk-pèk meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watèe na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watèe tapeutreun aneuk na khanduri, khanduri. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khanduri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azeub lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureueng hana tu'oh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma, ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugét, han kuteupeue bantu aneuk yatim teuh ka gasien." Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geuh keu lôn, geuhawa geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah, kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah, kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong keunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh laju, lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe laju lam kado, alèh nyan malam nyoe abéh dakwah, geupreh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." Waalaikumsalam. Teungku, nyoe pat Teungku seudeukah lôn Teungku beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn. Beusaleh aneuk lôn, beumalem lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah. Beuseulamat iman kamoe mandum Teungku beuh. Gét, gét. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wa dunya wal akhirah. Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kuwoe kumeudoa keu gobnyan. Rupanya dudoe kucok di ija nyan, sôk ija krông nyan, wak dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng syiek lôn nyang ka hana lé, gét neuniet keudroe lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rhah keunoe lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krông nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minan geuh. Geukalon that ija krông lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krông nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek leumbô." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gét kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Watèe bak Allah peuleumah ata hana gét. Watèe nyang gét talakèe bak Allah. Ya Allah, bi péng bulo, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah. Siap watèe ék tacop bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Watèe tajak u kantô ngon bajèe jah. Watèe jak u meuseujid, ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè peunoh barang di dalam, alat bangunan peunoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran hareuga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang peunoh, barang glosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi watèe geujak meuseujid ngon bajèe bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hana, adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe watèe silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, watèe u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai, Teungku, pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid, Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peue cit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beumeusigoe. Bah beuijak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroeneuh siat, ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Pokololo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan, silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe, peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukurnya lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok lé Tuhan nyoe. Teuh i rumoh ngon lakoe, alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Teuh ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat, teuh peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teuh jak bak gob. I rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipèk-tipèk aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyan keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Hai, bèk ôh teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kuling keu lauk awak. Ka, aci deungoe, bèk ôh teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya aneuk manyak nyan. Ka mulai bunoe, rokok ka sebenarnya ka bunoe, ka mumang rot aneuk peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek je na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah baru teungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 peujeuet han teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe beu teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureuëng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum Samadiyah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakée meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bék tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kudusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureuëng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureuëng, ka na ureuëng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bék droeneuh ureuëng inong, ureuëng agam. Watée maté droeneuh ureuëng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum peue hana? Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakée meu'ah, lakée meu'ah. Gohlom teuntée paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntée paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagée punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Ka cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureuëng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng BO sapo keu Teungku Imum. Ha, peue puta payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana jitu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana jitu'oh terima kasih cit. Hana jitu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagée haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan geuh nyan, dubna hék nyan bak geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik? Kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watée darurat militer, nan tu'oh udeb bak geuchik, lagée udeb boh trueng lam jeuet keu ureuëng Aceh. Hana geutuho meujak pih bak geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik, puam-puam ilantak geuchik. Ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih. Jiteumeung bak geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh bak geuchik. Iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon pak geuchik lom ipoh, puam-puam lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO geuh nyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeu boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom peusoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak pak geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah pak geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh pak geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, pak geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe pak geuchik. Beudôh tamong dalam. Puta na pakat. Geukheun bak peurumoh geuh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom kasut silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam. Piôh kheun pak geuchik. "Nyoe meunoe pak geuchik. Nyoe lôn jak bak droeneuh pak geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati pak geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan nyoe. Leungkot-ungkot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh pak geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakèk pih pak geuchik. Hanjeuet pakèk peurumoh. Geusok lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakèk." Beutôi lakoe, nyan Pak Geuchik, peue seuôt, ikeue droe lagèe nyan seuôt. Peue inong-inong, sitok salah jih Pak Geuchik. Beutôi lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe gaju. Geuseuôt di Pak Geuchik, seungab, geuseuôt lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Até glang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik, kèe meusikrek kalau buah-buah salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu malam uroe raya nyang paké rumoh Pak Geuchik jak. Pakon teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kudoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue pih. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeuet lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan Pak Geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue." Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak Geu. Ha, ho neu Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neu. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok teuba beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik, ha, keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma di gampông péng ha. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet Geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, Geuchik ka rab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk Pak Geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh. Kok gét ka, nyang seulama na geuh nyan, geu jalan-jalan, geu peugah nyang barokan bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah duh nyoe ka butron mandum, nyang seulama Geuchik nyoe. Nyang béreh dak Pak Geuchik nyoe. Hai, toh péng nyoe 1 juta. Keupeue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu Geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho Geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek Geuchik nyoe. Pi Pajero. Pat takue ha. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe tanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe meuterima kasih keu lakoe. Ureueng jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Na deungö? Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh u donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thon umu. Ureueng jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dub na hék lakoe. Geutôi lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet that. Ureueng inong kan buet-buet that. Seumeurah nyoe buet-buet that. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé teuk malam singoh, rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe that lom urusan. Magun kan buet-buet that, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe that lé lom. Kan magun buet-buet that sabé. Alèh nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kon bubuet sot, sampôh lé, rhah pingan, ata-ata sot, leutarah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayah, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, ngeulat lé lom bak rak. Nyan kon sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Peue ta resiko ureueng inong? Meusti teungoh geusampôh broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungeut that. Keubah peunyampôh, ya éh. Taéh ju atau tapeutheun-peutheun beuôt siap, taéh ju. Jeuet taéh meusiteungoh jeuem. Atau taéh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh, ya sambong lom sampôh. Jeuet lom, kan? Meusti seumeurah. Uma teungeut that. Jeuet éh. Nyan neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja, supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah, kam tamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keurôi. Nyang manyang teungku, cuman ban siap ban taéh, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudong bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC na meugok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, ka ma manoe cukôp lagak, padahai ék itoh i dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit i dalam. Ah, neueu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watèe sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureueng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua neuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ieu. Ék mangat peurasaan. Ma watèe ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ayah teuingat laju. Nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Keu nyan sagai urusan. Meujungkat-jungkat teuk. Watèe ék ineuk teubiet, watèe nyan isintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, meukeumbat bak thon laén lom. Ci neutèh droeneuh i rumoh, watèe sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, kayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike siat, neupakèk. Nyang ata nyang teuh takue nyoe neupakèk siat. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén ideh, ujeuen malam. Watèe uroe jiteuet lé uroe, masya Allah. Ateueh seungkabot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong. Watèe ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watèe ujeuen na ureueng agam lam bot, ai mi, ulèe geuculok lam plastik, punggong bulut teungoh geuh. Oke. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulèe sagai, hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagèe tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat ni awai ipusong. Ah, teuh ék plueng amina pasi tarek jakrong asai tutôp muka ka bèrèh laén, oh, mi. Ya kan? Ah, tapi ka han meurasa ni, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagèe nyan. Nya, ci neubayang teuk lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu-u kamoe i darat ideh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulet moto meu-u maté ma geuh han geuteumeung. Moto meu-u ikeue geuh nyan likot pajan meureumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak syab, neuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah. Ikamoe ngon moto meu-u Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukan putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu teulông neueu teulakoe neuh saban hi. Saban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipak ureueng inong blah radeh, ho trok ipak likot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang han ék neukoh le kamoe agam, pasti le ureueng agam. Nyang keu lam peunjara. Lam peunjara agam mandum-mandum. Man pakon ramé ureueng agam lam peunjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Man peue kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Man peue jeuet meukat sabé droeneuh? Nyang keu kumita udeueng pih han meureumpok. Reuncana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagèe abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupike, Teungku. Pakon? Ilakèe HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue neujak meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku, eh. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawa HP, untông na kuelak, dan man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe, Teungku, 0.5 kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Bang? Ipeugah, "Oh, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat, Bang, ulang tahun." Nyan teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam. Ha, bagah teubiet. Tatanyong sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn, haba nyan, Teungku, korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat?" "Lagèe haba nyan, Teungku." "Pakon droeneuh, peue kasus?" "Lagèe haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakèe." Hai peugah, hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén, hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe, Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah, hai tu, Teungku. Beu Alphard, kutakat teupéng gampông ureueng nyan, kuramah ju, Teungku, deh 2 miliar. Ha, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiga apa? Meunyoe kon 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya Allah, tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon moto ambulan teubiet.